Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه شعوري مني كل ما الله أكبر الله أكبر. بله برنامه باوری دم باش وره تماشاوان هجا و دلال امجاره کدن د برنامه باوری ده لپیشبری ونه تماشاوان هجا و دلال ایروژی مخواست امجبونه و تماشاوان هجا و برومت د برنامه باوری ده هرن باجار وانه جبو خاطره و ام زانست اولی لولات خو برهف بکن حتی نیکو ام زانست خواه اولی برهف بکن دوه ام خواه بگن همو در و دورین ولات خواه جه ولات خواه ایروژی ام باجار وانه نه میوان ما ماموسته براهیمه الباجار وانه دمینه ام جوه تماشاوانان را لسر مجاره که گله گرینگ و پیوست به ماموسته براهیم را شیروه بکن. ماموسته بخیر و سلامت هاتی. و گله سپاس که مالی آوا. ماموسته راستی ام هاتن ولات خواه وانه انصابن ایرو مخواست ام بواره ماموسته لسر مجاره کی از چاو ببیجم د اولا اسلامی ده جی پر مجاره نقاشیه و دولات ما ده جی جمره پر گرینگه مجاره کی وسا چاو نم بیجم پیوسته که ام لسر مروف انسان خواره شیروه بکن مجاره کولتی. مجاره کولتی ماموسته براستی کولتی بلکی بدست پیکا انسانیت را هیا نظام یعنی نوا انسانیت ده بلکی همه کو انسان هبه به کولتی جه به از واتشتا هونج مرا شیروه بکن لبله تشتکی پر خراب دولات ما ده هیا ام زانن مجاره کی خرابه نباشه کولتی چیه اون کارنج تماشاوان مرا سر کولتی چه بجن ماموسته کلام کن کولتی چیه؟ اگر اکسپاس دکم از به هاتنا و به پیونا و جی کیف خوش بین براستی مجید خواست از دربار به مجاره دا و دیتن و رامان خواه و بیجم بس بلکه می درفت ندیده بو حتی نه جبو به درفت جی از جوار سپاس دکم. سپاس. کولتی جه کوراتیا دیرو کته. بله. وک واتا ام بیجن کولتی چیه؟ کولتی دو جوره. یک اوه که مرو ج آفرینر را سر نظمیه بکه و ملدانیه بکه و یا وی خواستی مرو پیک بینه لپای فرمان وی بمشه لپای فرمان وی بمشه یا فرض توزماندی پیک بینه یا قدخه کری خواجه دور بگیره لسر خازاوی لسر تخوبی بمشه. ده اولا اسلامی دا بجنوی عبد عبدینی عبدینی یادن ام بیجین جره دن کولتیا درخستنا کسکی ج قادا مروفاتیه درباز بونا قادا حیه حیا وک دارا وک مال وک ملک چاوا تو خودی هسپی تو وسا خودی کولی کولتی او مروفاتی در دکوی کسک در بازی دارایی دبت. یعنی دانستاندنا وی نه دانستاندنا مروفیه. نه به ایدی کسک کوله به اگر ام بیجن میر به کوله بنده اگر جن به کنیزه جاریه عربیاوی جاریه کردیاوی کنیزه. Mirov dikare kurt vebir wiha danasîna wî bike. Bixwazim tu xwîbê wî kifş bikim. Mafê hespekî, mafê pezekî çiqas ji jiyanê heye, mafê kûleyekî, cariyeyekî, kinîzekî ji jiyanê ewqas heye. Bel. Mamoste we di cûreyê koletiyê anîn ziman pir xweş. Cûreyê ewil ji xwe armanca afirîner ew e. Ji xwe ew nîqaş serê tune ew pir ew tê xwestinê ji xwe. Lê a di duwa di îslamê de heye an tune ye koletî? Ez dixwazim. Koletî gelo di îslamê de heye an tune? Belê. Gava mirov hebê çawa ne û çi muamele tê kirinê? Bixwaze bikare biçespîne gelo koletî di îslamê de heye an tune dê mirov destpêka îslamê de binêre ka çi ye çi nîne. Koletî bi xwe di beriya îslamê de di beriya îslamê de beriya ola îslamî de li Romayê hebûye li Misrê hebûye li Rojhilata Navîn hebûye li Firsê hebûye Firsê hebûye an bêjên Rojhilatê cîhanê hebûye. Mirov li olan binêre Li olan, beriya îslamê de cihûtî heye an bijîn yahûdîtî. Di yahûdîtiyê de hebûye, di xiristiyaniyê de hebûye û em bêjin dînê henîf ku dibêjin dînê Îbrahîm e. Ew jî li Rojhilata Navî di qada erebî de, em jî li Hicazê, li Yemenê, li wê herêmê dînê Îbrahîm pêxember hebûye. Ji wir Tê derbazê ereban dibe, derbazê erebên Mekkehê dibe, derbazê Rojhilata Navîn e. Ji xwe mirov gava dinêre cihûtî û îseyîtî, xaçîtî jî, xaçperestî jî di li Rojhilata Navîn de ye. Yanî herêma dînan e ya olan e. Gava îslam Ji hêla Xweda ve, ji ya ji aliyê Yezdan ve raberê pêxemberê misilmanan Muhammed aleyhissalatu vesselam dibe. Wê naverê de kuletî li herêmê hebûye. Kuletî li wê herêmê hebûye. Her kesekî kulekî wî hebûye. Hemen hemen yê destfireh yê ew wî. Kuletî hebûye. Pêxember ka miro şirove dike vedinêre. Pêxember jî jiyana wî du beş e. Beşeke beriya pêxemberiyê de ye, beriya wehyê de ye. Beşa din jî asûna pêxemberiyê de dimeşe. Beriya pêxemberiyê bi xwe de jî pêxember bi xwe Di jiyana xwe de bi kûleyan re rabiya rûniştiye û têkiliya wan kirîn firotana wan hebûye û çêbûye û xebitandiye û vê qadê de pirsgirêk nîne. Lê piştî pêxember wehiyê radike û êdî em bêjin ragihandina yanî teblîga dînê îslamê li derdora xwe dike. Vê navberê de kule çi ye, çan çêbûye, îslamê de maye nemaye an ji hêla Xweda ve, ji hêla wî qudreta ku wehî sirûş ji Muhammed re şandî gotî dînê min, ola min raberê însanan bike û gazî rêya rast bike. Gotiye kûleyan bigire bila însanan bigire bike kûle an negotiye. Mirov gava li Quranê dinêre Quran tiştekî wisa ferman nake. Fermanekî wisa ji hêla Xweda ve. Yanî bila kole hebe bigire ferman tine. Û here zar û zêçê nemisilmanan bigire bîne kûle bike. Tiştekî wisa tune. Lê belê. Ev gelek baş bû mamosta. Yanî ev bi rastî heta aniha ji aliyê hin derûdora ve ne wisa tê zanîn. Yanî dibêjin qey Quranê gotiye kole heye. Ew wisa He di Quranê de. Yanî emr nekiriye, ferman nekiriye. Na. Belê. Fermana kole girtinê di Quranê de tune. Tune. Fermana kuştina kesan heye. Dibêje herin şer bikin feqatilûhum heta la tekune fitne. Gel wan şer bikin heta hûn fitneyê ji hûlê rakin. Uzine lillezine yuqatilune bi ennehum zulimu yê xwe parastinê, şerê xwe parastinê kuştinayî çêdibe. Feqtuluhum heysu wecedtumuhum. Şervanê dijmin ê ne misilman gava rastê we ketin bikujin. Û waxluz aleyhim hêza xwe li ser wan xurt bikin. Ango tiştekî wiha ji Xweda ji pêxember re gotiye. Lê belê jin û zarê wan bigirin bînin bikene kûle bikene cariye kenîz tiştekî wisa nîne. Lê Ol li ser du şaxan rawestaye. Yek ew e ji ferman ji aliyê Xweda ve tê, ew ferman bi cih tîne, tê te anîn. Yek ew e wek gerdîş, wek kevneşopî, wek olekê beriyê de Hebûye tiştek û ola nû hatî ew qedexe nekiriye, ew ji holê ranekiriye, ew maye û hatiye sepandin, hatiye tetbîqkirin, bikaranîn. Ew gava mirov vê bi vî çavê li Îslamê dinêre, Îslam dema hatî ew kûledariya Ew kûletiya di nav gel de, nav civakan de heyî, çi nav cihûyan de heyî, çi nav îsayiyan de, em bêjin xaçperestan de heyî, çi nav muşrikan de heyî, çi nav hebeşiyan de heyî, çi nav persiyan de heyî, hemû cihê xwe de hiştiye. Yanê pergala kûledariyê bi awayekî ranekiriye. Em bêjin wek mînak, Dibêje hurrimet aleykumul meytetu ve dem ve lehmul xinzîr. Bele. Dibêje xwîn û mirar û goştê berêz li ser we qedexe ye, heram e. Lê negotiye kuledarî heram e. Negotiye kule kuleyan azad bikin. Bele. Mamosta ev tişta he nizam we rast hatiye nehatiye nizanim tişkî ku carekê min dît ez ê bi we re parve kim ka êdî hûn çi dibêjin ser wê. Carekê min jî hinkî ser mesela kole lêkolîn kir, dibê çar cûre kole hebûne dewra Hezretê Muhammed ku hatî dewra ola Îslamê dest pê kirî de. Yek jê digot bi heramî yanî diçûn zilam didizîn, însan didizîn, mêr ba jin ba didizîn. Ha wî qadê em ê ji xwe jê baxivin. Ha tê belê. Erê. Belê. Belê. Yanî ola Îslamê ev jî qedexe nekir eva ku bidizin. Vêcar ola Îslamê wiha eger em bêjin ewha Îslamê koledarî di nav civaka xwe de bi giştî ranekir. xwe ranekir. Ew rast e. Em bêjin bi muamela bi wan re, tevgerîna bi wan re exlaqî kir. Belê. Nerm kir. Ha, xwe, yanî ji berê xweştir kir. Xweştir Rewşa wan kir. baştir kir. Hinek maf daye wan. Çi maf daye wan? Mafê xwarin vexwarinê daye wan. Mafê yê zewacê ji xwe berê jî hebû. Mafê zêde karnekirinê û Neêşênin. Neêşandinê û nexutanê ew maf daye wan zêde. Yanî muamelekî exlaqî têkiliyekî exlaqî ji wan re ew kir. Wek tewsiye yanî wek em jî qewîtilêkirin nesîhet kiriye exlaqî ye zagonî hukm nîne. Hukmekî zagonî nîne hukmekî exlaqî ye. Em bên ka vê car rê û rêbaza koletiyê çi ye? Mamosta ser wê gotina we dibêje dewra Sumera de jî kole hebûne dibê bi bi wisa demekî ji demekî gerek kontrol bikirana di bin kontrola tabîba de bizîşka de derbas bana ka êşane ne êşane ka rewşa we çawa ne ew berê jî hebû lê ema lê mixabinê ew sis bûne winda kirine. Wexta Hezretê Muhammed de beriya wî ereba û rakiribû. Rakiribû. Pir muamele wa xirab kiribû. Vê car koletî ji ku tê? Yek. Şer de zar û zêç û kesên dîl ketî ji hêla şervanan ve tê yanî Yani kî aliyek aliyek têk çûye. Kî dibe kole mamosta? Yani vê bi giştî mesela kî dibe kî nabe her kes dibe çawa ne ev Yani yekemîn rêbaza kevin yek qursan hebûn em bêjin nijdevanê deryayê yê rêbir hebûn. Zarok digirtin, tavêne ser gundan zarok digirtin, kes digirtin, tanîn difirotin, qadan de difirotin. Ew dibûn kole. Ew dibûn kole. Belê. Ew beriya İslamê ye. Du, deyndar dibûn, nedikarîn deynê xwe bidin, diçûn yanî mêrik diçû, mirov diçû beder deynê xwe ve, wamê xwe ve digirt anî, kurê wî digirt, keça wî digirt, an tiştekî wî digirt, an bi xwe digirt anî, ji xwe re dikire kûle dixebitand. Heta deynê xwe xilas kir. Heta deynê xwe xilas dikir. Ayet hat got we în kane zu usretin fenaziretun ila meyseretin. Got yê deyn kole çênabê ne wisa ye? Yanê mirov dinêre ki yanê dibe ku ya Hezretî Mûsa gel Şuayb jî wisa ye. Yani erê şivaniya wî kiriye ew ye ew ye lê yani li gorê pêxemberiya Şuayb dibe ku bêemriya Xwedê tê de tune be. Belê. Yek Yani şivantiya Musa ji Şuayb re jî wek cureyeke cureyekî wî ye lê em bêjin bêemriya Xwedê tê de nîne. Ew navê bi kurdî dibêjin berazavatî yan e mamoste. Te dî ne ji bona bizewicê bi keçê. Kêkoganê berazavatî ez dibê ew nîne yani navma navmalî ye. Navmalî. Yani zavayê navmalî. Belê. Zavayê navmalî ye. Wek din Em bêjin di şer de destkeftî ne, dîlketî û nijdevanan girtî bi zor xurtî. Kûleyekê pêxember yê ku em bêjin pişra wek zirkur girtiye ji xwe re. Zeyt. Zeyt nijdevanan girtine, anîne, firotine û Xetîcê kiriye, Xetîce ji hevsera pêxember e, kiriye û ji pêxember re jî kiriye diyarî. Piştra pêxember wek zar, wek zirkur ji xwe re girtiye. Zarê pêxember nediman yê kurîn, nedima, nedijiyan. Ew ji xwe re girtiye, piştra zewicandiye filan. Vî awayî hatine. Talanî hatine, nijdevanî hatine. Mesela wî hele îro ne cêwê em ê zamanekî ber giyan em karin Talankî hatine bi dest kevtin û bi deyndiyarî bedel yanê dêvla qer û deynê xwe da kûletî girtine. Lê İslamê ev rê û rêbazê vê awayî kûletiyê rakirine bes yê Şer de dîlên şer, jin û zarên di şer de dîl bikevin ew ranekiriye. Û yê yê eslê xwe kole bin wexta îslam hatî ew jî ranekirine. Ew jî tenê rêya wî ya azadkirinê heye. Belê. Xwe bi xwe Got fek û reqebet in ew îtamin. Mukatebe heye. Belê. Mukatebe em paşî qala wî bikin. Wiha çêbûye, yanê rê hiştiye yek, rêya azadiyê firehtir kiriye, rêya azadiyê fireh kiriye û lê rêya dîlêxistinê kûletiyê bi çek teng kiriye, lê em bêjin ji kok ve binetarî ranekiriye, ranekiriye. Û em bêjin gelek tiştê wisa hiştine Îslamê. Ev kimkimûk yanî Farsan dema kî şerê Qadisiyê de jî ew dibe têk diçin fermandarê wan gazî dike dibêje nerevin ji ber ji ber ji ber kimkimûkxweran nerevin. Gimgimok xwe re. Erê. Wisa navtêdanekê wan dike. Ji ereba re dibêje. Ji ereba re dibêje. Yani ji farisê xwe re dibêje. Yani ereb kimkimokan dixwe. Belê belê dibêje farisê xwe dibêje ji ber gimgimok xwe re. Faris jî dibê fermandarê faris dibêje te leşker dibêje ji ber wan kimkimok xwe re nerevin. Çima hûn hûn ewqas mêrxas in çak in mêrçak in hûn çima direvin. Yanî hin tişt ser rêbaza erebê kevin mane. Kûledariya di îslamê de mayî jî ew jî wisan hiştiye pêxember. Em pêxember wisa hiştiye Xuda jî têkil nebûye. Gelek ji xwe yanî zor bû her yanî heta Em bêjîn vexwarina meyê rakiriye gelek pêvajo û kategoriya re derbas kiriye paşî kariye rake. Mamoste baş e. Ew yanî ji bona ku nekariye bi carekî wê rake. Erê. Ha yanî gorî ku min ji we fêm kir mamoste divê piştî pêxember bi demekî em bêjin 40 50 salî îdî koletî biqedanda. Erê. Wisa. Erê. Yanî rêbazekî wisa danî lê belê mixabin. pêk neanîn. Na em bêjin sirûşta mirovatiyê jî her wisa ye. Hin çavpehnî nav re heye hin jî quretî nav re heye. Yanî çand dibêjin aliyê şerê heye aliyê xêrê heye û aliyê kûletiyê jî heye. Aliyê em bêjin. Aliyê zordestî jî heye. Yanî wisa em bêjin hevîrê wî wisa hatiye mizdan yê mirovatiyê. Mamosta nava koletiyê de mijara herî girîng ev e, cariye çi ye û têkiliya bi cariyê re yanî muamela pê re em bêjin çawa ne? Cariye di ola îslamê de ola îslamê de li gorî zagona îslamî ku rê û rêbazek daniye ber misilmanan cariye ew e ku Em dixwazin em destpêkê de qada kûleyan ew bikin, kifş bikin. Bila dûr em derbazê. Derbazê wira bin. Belê. Kûle di na misilmanan de jî, di îslamê de jî Îslam mirovatiyê dikete du çîn. Çawa em bêjin Hindistanê qast hene, ê di nav misilmanan de jî du çîn heye. Ew bi rastî jî heta îro jî ranebiye, ranekiriye. Îslamê ew wek armanc jî nedaye ber xwe. Hur Kûle. Hur em bêjin azad. Azad li pileya jûr e. Kûle an cariye pileya pileya jêr e. Bele. Pileya jêr e. Çîna bin. Çîna bin. Çîna bin. Bindest e. Yani bin jêrîn e. Çîna jêrîn ya bindest e. Bele. Ev car cariye. Cariye kî ye? Cariye kinîz, kurdiya wî kinîz, em bêjîn jina kûle ye. Li kîjan qadê ye? Qada firotinê ye. Ça beriyê de ji me got kûletî ji mirovatî derketina ji mirovatiyê û darabûna mirovatiyê. Mirov dibe wek darayê. Tête kirîn, tête firotin. Weke pertalekî lê tê. Pertal e, mal e, mal e, belê. Dara ye, belê. Û hesp e. Kule ev e. Cariye di asûna xwe de, di qada xwe de çi ye? Jina kûle ye. Jina kûle di Îslamê de, di ola Îslamê de mafê çi heye? Mafê jiyanê heye. Belê. Mafê jiyanê heye. Mafê ku jiyan bike heye. E, mafê jiyanê heye. Berpirsyariyê wê jî kêm in û lê belê Buhayê wê jî qîmetê wê jî. Buhayê wî jî û nirxê wî jî û Tune yanî. Qada colana wî, qada liva wî jî kêm e. Belê. Dikare bixwe û vexwe û bijî lê belê nikare hevserê xwe kifş bike, bixwaze min ev hevser divê. Nikare. Nikare yanê eger di dilê xwe de evîndariyekî jî bixwaze. Nikare bide. Di sepandinê de Bêguman, bêguman mafekî wî yekî wisa tune. Di jiyanê de jî tişta herî muhim ev e ji xwe. Dibene bazarê difirûşin, ew jî nexwaze, ew jî difirûşe, dixebitîne. Hin kes dibêjin ew ji bo parastina olê, lê parastina olê ya herî giring, ya herî bi rûmet Rastî ye. Rast. Mirov bi direwan, bi çîrokan parastina olê bike, mirov zererê, ziyanê dide te olê. Belê. Ol çi ye? Ol ew em bêjin rê û rêbaza jiyana mirovatiyê bi Xweda re, bi Bi Xwedayî ye, belê. Ev mirov xwe dixapîne eger mirov rast nêzîk nebe. Di ewê de koletiyê de Cum'a nivêja cum'ê li ser ser nîne. Ser ferz nîne. Ferz nîne belê. Ferz nîne. Nikare bibe şahid. Bête kuştin. Qisasê wî. Nîv nîv insan e. Nîv mirov e. Nîv mirov e, nîv mirovê wî dizivirte fidyê. Fidye. Yani dibe diyet. Qisas pê re çênabe. Qisas pê re çênabe. Yani ew yekê bikuje tête qisaskirin. Ev xirab e. Lê kesek wî bikuje, kesek wî bikuje dê em bêjin nîv Çawa gotî nîvkuştî, nîvkuştin çi ye, nîvkuştin çand tê te teqdîrkirin pîvan dikeve kuştina xeletî, kuştina bêmebest, bêniyet, wî wextî diyet ser çêdibe. Çavê wî bête kûrkirin, çavek bedel wî ve çavê hurekî azadekî bedel wî ve nayê kûrkirin, ew jî diyet e. Û mehr tune. Belê. La ev ev ji xwe herî xirab ev e. Ha wiha tête parastin. Zanyarên Îslamê dibêjin ew eqd, ew peyman, peymana milkiyetê ya Kirîn firotinê, Peymana milkiyetê ya kirîn firotinê ji ya mehrê, ji ya kebînê xurttir e. Gava kesekî, kesekî kûleyê kirî an bi eqda em bêjin ya xenîmetê bi destê wî ket, wê wextê Pêdivî bi mehrê bi kevînê nîne êdî. Hanî peymaneke xurttir li ser heye. Ha ji bo mantiq hişmendî ev e yanî. Wisa lê nêzîk dibin, wisa difikirin. Ha ji ber wî çendê di cariyê de mehr tune. Lê belê ew ew peymana dî bêguman ji xwe xirab e yanî. Yanî ne ku ne ku peymankî baş e. Yanî. Mirov bêje belê. Erê sedê sed wisa ye. Me got şahidî tune. Ewretê jinê e bêjim. Mamosta ev rast e di dewra Hezretê Umer de wisa hatiye pêkanîn yanî cariye em bêjin kinêse ewretê wê ji navikê û kabê ye weke mêr e û rast e? Ê berê. Erê. Mezheb jî wisa şirove dikin. Mezheb jî şîrove dikin. Mezheb jî şirove dikin. Belê. Wisa şirove dikin. Heta yanî ketiye hukmê şer'î. Yanî bête sepandin neyte sepandin jî êdî giring nîne. Ji ber ku bûye em bijîn xalekî hiqûqê, xalekî şer'î. Rast e. Mamoste ne mijara me lê hema wisa hat bîra min. Di ayeta suretê Nîsa ayeta 25 de ez bawerim dibêje fen nana ev ji dibêj mijara me jî lê hin tiştê ku ne ji mijara jî nav de hene. Zê dibêje fenkihuhunne bi izni ehlihinne. Bi izni ehlihinne. Ev behsa eqrebayê hoa xweyiyê wan dike an behsa koledar dike? Ji koleyekê re Belê. Ehlê wî, malxwê wî, xwediyê wî ye. Yanî bavê wî bi xwe, bavê kûleyekê malxwê xwe bi xwe nîne ku bibe malxwê kûleyê zarê xwe. Yanî bav li welatkî din e mesela mamoste. Bav ne kole ye. Zarokê zarokê wî wî bavî, zarokê wê dê bûye kole. Ew nikare Ew yanî hukmê bavîtiyê li ser kûle nîne tu carî. Her tişt destê de xwedî de ye. Xwedî hemû tiştê wî ye. Malxwêtî em ê jî berpirsyarî kirîn firotin û azadkirin destê Evê de xwedî daye. Peki mamosta ez vê bêjim. Mesela we we gelek xweş şîrove kir. Mala we hezar carî ya ve rehmet lê bavê we pir xweş ew kir. Di yanî gora mesela em bêjin ê ku hatîn qedexekirin, gorî ku hatîn rakirin mesela di Quranê de emir tine ku kole bikin, koletî bikin yanî. Niha dûvre em bêjin di pey Hezretî Muhammed piştî ji dinyayê wefat kir çû. Di pey re umete wî bibêje em vê tiştê rakin yanî em vê tiştê qebûl nekin, nepejirênin rakin. Di wir de dijberîkî ji olê re çêdibe yanî muxalefetîkî ji hikmeta Xwedê re çêdibe. Rûspîtiyeke ji olê re çêdibe. Yanî vê Yê qenciyeke ji olê re. Ne wisa mamoste? Erê, ji xwe Xwedê fermanekî wisa nedaye. Bidomînin û bisepînin û heta hetayê bila hinek kes kûle bin, ber destê we bin, bifroşin û. Nexwe ez vê bêjim mamoste. Me di vir de tiştek derkete holê, tişkî xweş derkete holê. Va sala ev ev rêxistina xiraba Xwedê Teala zû ji nav dinyayê rakê. Ew rêxistin yanî em bêjin IŞID e, DAIŞ e. Ew dikê yanî wekî berê pêk tênê. Bû sebeb ku gelek mirov êdî hişyar bûn dibêjin qey li gora olê ev tine ye va ji ber xwe çêkiriye. Nûkanê dibêjin he li nav hev digerînin dibêjin he ne di olê de jî heye cihê wê heye. Îca ev ê ku ranekin ev ê ku ranekin yanî dixwazin ranekin berdewam bikin. Ew çawa ne li hemberî em bêjin vîna Xwedê û ew ê ku bixwazin rakin. Yanî kîjan ji va her dika bêhtir di mêzîna Xwedê de? Di mêzîna Xwedê de Sûreyê Muhammed ayet 4 ferman dike dibêje fe imma mennen we imma fidaen. Ha yanî êdî Kuletî ya gava we girt anî yan dê hûn azad bikin bê bê dêvl û bê bedel xwe xwe dikirîn yanê wê wextê hinekan jî xwe dikirî xwe dikirî xwe azad dikir bavê wî dihat dikirî azad dikir. Xuda di vir de jî dibêje dawiya dawiya Îslamê ye, dawiya wehyê ye ev ason. Eger we girtin yanî şervanan hûn dikarin bikujin. Şervanan bikujin. Di esnayê şer de lê belê ne? Esnayê şer de dîl her çendê jina pêxember hevsera pêxember dibêje Dîl girtin, êxsîr girtin a an Benî Musteliqan e bawer im. Girtin anîne filan derê mala filan kesî. Di wir de hin kuştin. Em jî li xwe belav kirin wek xenîmet, wek talan. Ev rast e mamoste, ev rîwayet. Yê Benî Musteliq. Benî Musteliqan. Ez bawer im wê derê Cuweyriye bû. Keça keça mezinê mezinê wa keça rêberê. Cuweyriye jî wek cariye pêxember ji xwe re girtiye. Lê ez bawer im Xweş azad kiriye û wek hevser jî maye. Belê he azad kiriye du ve wek hevser hişte cem xwe. Heta dibê Ema Safiye hin riwayetan dibêjin Safiye wek cariye ma. Safiye jî keça mezinekî qebîlekî ye. Ji Benî Qureyziya bû. Safiye ji Benî Qureyziya ne şaş bû. Safiye divên ew wek cariye jî ma. Ema ça dibe rê de tînin, di rê de jî têkiliyê pê re dike. Hê Hê ne anî. Nehayî Medînê, negihiştî Medînê jî. Belê. Ew di rê di rîwayeta de heye, min jî dîtiye wê. Ew vê rîwayetê de jî heye. Îbn Esîrê de derbas dibe, kesê bixwaze dikare lê binêre. Îbn Esîrê wê behsê binêre belê. Vê car asona cariyan hêj temam nebiye. Di Îslamê de jî, Îslamê de kî ayet wisa ew dike. Azad, mêrekî azad bi jinekê kole re Hanê bikevîne yanê mer bike ew meqbûl nîne. Ya dibêje ayeta 25 Nîsa. Ha dibêje eger we pêk neanî em bêjin qelene û lêçûna dawetê ye. Ez ayetê karim bixwînim sêde. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men lem yestati minkum tawlen en yenkihal muhsanatil mu'minati fe mimma meleket eymanukum min feteyatikumul Ew çi dibêje? Belê. Dibêje eger ji we misilmanan mêrên misilmanê azad we nekarî hûn bi jinekî muhsenat ew jinê hur yê azad yê ne kole ne. Yê ne kole. Yê ne kole re we nekarî hûn bizewicin ji xwe re bînin ê bi ew ê re îdare bikin. Jinê cariye re îdare bikin, ewan jî bi ewa wan bi destûra xweyê wan li xwe mar bikin yanê bînin bila. Yanî min got qey li destûra xweyê wan, min got qey destûra malbata wan. Na, destûra xweyê wan. Destûra xweyê wan. Koledarê wan. Erê, ew ê feqîr in, belengaz in, nikarin jinekî azad re bizewicin, dikarin bi destûra Xwediyê cariyekê pê re bizewicin. Wisa tête ew kirin, tête vegotin û sinûr jî tê de tuninin. Yanî hejmar hejmar tê çi ne? Hejmar ewekê de em bêjin mirov dikare çar jinê azad ji xwe re bîne. Mamoste ew xwe jî nîqaş e. Ew xwe jî ew xwe jî min heram e. Belê. Lê mirov nikare beriya melan bigire. Na na li gorî Quranê jî meriv dikare bêje, meriv dikare şîrve bike ne wisa ne. Welen testatî'u en te'dilu beyne nisai welew herastum. Li wê derê nebêje. Bixwazin jî hûn nikarin edalet bikin. Li wê derê nebêje nekin mamoste. Ew dibêje qedexe ye. Yanî ew rê beriya we girtiye. Ha yanî car caran em ser vê nîqaşê yan dibêjim eger yek bibêje nexwe ev çawa çêdibe yanî belkî derîkekî mecbûriyet. Ya neçariyê hebe, mazeretekî ew be, hincetekî ew hebe, balkêş hebe. Belê. Dikare. Belê. Ew tişkî yanî gelek zehmet e. Ji min re li gorî min baweriya min ne durist e. Hukm bi rastî jî wisa. Li wir Xuda berî digire. Bêje hûn nika bikin. Lê bice cariyan ya cariyan berî girtin tune yanî heta pêncahan jî sînor tune jê re. Erê yanî mirovek wê demê de demekî îslamê de ticaret em ê kirîn firotina cariyan ya kûleyan dikir ya kenîzan dikir dawiya emrê xwe dawiya temenê xwe gelek cariyê wî hebên azad kirine yanî wek em bêjin keriyek pezê te heye ew jî keriyek cariye hebûn. Ha wisa jî heye. Wisa jî kes berî negirtiye. Ya Abdurrahman binê Ewf jî komek cariyê wî hebûne. Ew jî belkî ticarî be ji ber ku dewlemend bibû. Hin sahabiyan jî xatirê ew ê wan hebûne, cariyê wan hebûne. Ya pêxember jî di navbera yan tevahiya kûleyan û kinîzan yanî cariyeyan nîzîkî sihan hebûne. Yê pêxember. Yê pêxember bi xwe. Azad kirine û û hin ew kirine zewicandine. Zeyd bin Harise êwî hem ji xwe re wek kur girtiye, em bêjin zirkur ewlad kiriye û ewil azad kiriye, paşî wek ewlad girtiye, paşî zewicandiye û yê di gelek din jî hene. Taybetiyekî kuleyan jî heye, mirovekî azad bi cariya xwe re têkiliyê bike, têkiliya wî de zarokek çêbe, ew zaroka wî jî kole ye. Nîvçe kole ye, yanê dibe ew. Ji ber ku bav hur e, azad e. Yanê nav te hurekî ew. Nîvkole çêdibe. Nîvkole çêdibe. Û yê din jî. Muamela we çawa ne mamoste ev yanî. Yanê wiha em bêjin azadiya wî destê bavê wî de dimîne. Ew dikare azad bike, azad bike. Wek din jî tiştek wiha heye. Me got em ê behs bikin mukatebe heye. Hevpeymaniyekê dikin. Min ev bigota ewlî. Berpirsiyariya kole li hemberî koledarê we çi ye? Yanî berpirsiyarî kole çi qederî mecbûrê koledarê xwe ye? Yanî seyîdê xwe ye an ne mecbûr e çawa ne? Em bêjin kole yanî koledar fermanê li kolê xwe bike bêje here filan kesê bikuje. Wê wextê nikare, wê demê nikare biçe yanî tiştekî. Tiştê giran de kuştinê. Tiştekî ku têkiliya wê derbazî kesek din bibe. Ha. Yanî tixûbê kesek din kefte hûlê, wê nikare pêk bîne. Wek din Razê dê razê, rabe dê rabe, rûne dê rûne. Bixwe bixwe, ne bixwe ne bixwe. Nexwe. He ji ber wê çendê Xuda gotiye rizqê wan qut nekin, kêm nekin, xwarina wan mîna yê xwe bidin. Ew têra ew e. Mafek ji wan re ew kiriye, tixûbek daniye. Birsî nehêlin. Bije here ser vî kevrê rûne. Ser vî kevrê rûne wê mecbûrê wê ser vî kevrê rûne. Lê vê ca. Li hemberî derketina Seyîd çiqas bû mamoste ew isyan bû guneh bû. Isyan e guneh e hukmey bi serê xwe di pirtûkê şerîetê de ê fiqhê de Abdul Abdul Abiq. Eh, Abdul Abiq. Ew ku ji firar qaçax. Belê. Gava ji revî bêemirî kir revî êdî gunehkar e. Êdî zêde hukmekê zêde yanî ceza lê tê te sepandin. Mirov. Yanî mafê wî yê din jî gelek tişt li ser ew dibin, ser qedexe dibin. Mamoste çar deqê me man. Di nava va çar deqa de ji min re çawa kole azad dibin û bi giştî wisa ser hev de tu tişkî ji min re bêjî. Belê. Miro wiha kurt vebir lê Yani çawa azad dibin? Lê Kengî? nêzîk dibe. Belê. Yek mukatebe heye. Mukatebe ew e a xweyê kûle yanî kûledar ji kûleyê xwe re ew dike pêşniyar dike dibêje tu ewqas dirav, mal, dara ji min re bînî yan tu vê xizmetê bikî an ça çawa Hindû û mişrikekê Mekehî wehşî girtin gotin ku tu Hemze bikujî em ê te azad bikin. Wisa kiribû. Yani wisa teklîfekê wisa pêşniyariyekê wisa yani kûledar ji kûleyê xwe re pêşniyar dike dibêje tu ewqas dirav ji min re bînî. Yan ewqas sal bixebitî çend Şueyb ji Hezretî Musa re pêşniyar got heşt salan heft salan heşt salan ji min re bixebite qîza min hevsera te û tu êdî piştî wî az dikarî biçî mala xwe. Bazarekê wisa tête kirin. Wek din di İslamê de hin ceza hene. Em bêjin kuştina nefsekê. Em bêjin xirakirina hecê. Em bêjin hin tişt hene ku bi azadkirina kuleyekê xistine cezayê ya ceza ew e wî awayî dikere azad dike yan mirov bi keyfa xwe êdî Kûlê xwe azad dike. Hem kinîza xwe cariya xwe azad dike. Bê çawa Quran sûreyê Muhammed de bê. Fe imma mennen. Yani bê bedel. Bê berdîl tiştekê jî naxwaze dibêje êdî min tu rêya Xwedê de azad kirî wisa jî azad dibe. Rêyên rê û rêbazê azadkirinê jî ev in. Yan dê bi xwe gunehekê bike, dêvla gunehekê de kûleyê xwe azad bike, yan dê bikere azad bike. Fikara min ya din heye. Bele. Raste rast kûletî her çend rabûye jî lê belê kûletiyekî nepen, nihên, Berdewam e. Kuletiya modern dibêjim mamoste ji ber. Kuletiya modern e, hemdem e, çawa dibe. Ez fikara min ew e. Bele. Gelek aliman jî şirove kirine. Dewam dike. Yanê mafê dewletekê, mafê kesekî, keyekî, mîrekî nîne ku Hukm û hukm ferma bi yan hukmranê li ser ramana min, li ser fikrê min, baweriyê min, tevgera min, tevgera min. Ew jî cureyekî koletî ye. Cureyekî koletî ye û em bêjin baş û bêş û bacên ne şer'î, ne hiqûq, ne îlahî bin, ew jî koledariya darayî ye, koletiya Ew jî curekekê koledarî ye. Curekê koletî ye. Mesela mamoste li vê derê niha tu tiştê Tirkiyeyê de di welatê me de em bêjin, tiştê tu hesab bikî bac Yanî aqilê meriv disekinê, hişê meriv disekinê. Hew qasî zêde ne û Ez zilmî ne. dikarim kurt ve bir vê bêjim. Nivêj, rojî, hec ev em bêjin perestişên takekesî ne. Belê. Takekesî ne kesek wan dike têkiliya wî bi civakê re nîne. Nava Xwedê û afirêner de ye. Belê. Xwedê û bendeyê wî bi hev re têkiliyan datînin. Lê belê dewletek, kişwerek eger aboriya wî, hatina wî yanî Hilberdariya wî û gelir gêdera wî em bêjin lêçûn û hilberdarî. Eger li gorî hiqûqê îlahî nebe ew kişwer. Hezker bila bi hezaran mizgeft hebin, hezker bila xutbe li ser navê xelîfe bête xwendin. Baş e mamoste. Ew kişwer, kişwereke îslamî nîne. Kişwer bi xwe îslam nîne. Ew koledarî li wir heye. Wateya wî ew e. Baş e mamoste. Mala we ava. Gelek sax bin mamoste mala we ava. Bi rastî gelek sohbetkî xweş çêbû, bi dilê min çêbû. Belkî dema me têr bike belkî te hê tiştê xweş jî bigotana lê belê hew qas bes bû mala we ava. Qadek din de. Belê temaşevanên hêja bi mamoste Îbrahîm re li ser mijara koletî em hatin dawiya mijara xwe lê belê Ez bawer im ku meriv vê mijarê, vê bernameyê baş lê biponijê û lê temaşe bike gelekî tiştê ku meriv navê de bi xwe nizane jî wê derkevne holê. Ji ji şîrova mamoste herî dawî min ev derxist gelê temaşevanên hêja. Koletiya herî xerab ku mirov kole bê û mirov nizanibe mirov kole ye. Herî xerabiya wê jî asta wê herî xerab ev e. Ez bawer im gelek însanên me jî. Ew jî diya hemdem de xwe veşartiye. Belê. Weke mamoste gotiye ew jî diya hemdem de xwe veşartiye, me got koletiya modern ew jî di nava wê de ye, em hay ji vê jî hebin. Em hatin dawiya bernama xwe heta mijareke din hûn şad û bextewar bin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Allahu Ekber Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه.